De! May dunker. Ito. Dunk! Naghahang ka pa sa rim, ha? Hanging on the rim, ha? Hey! Yay! Dunk! Shoot! Dunk! Yay! One hand na lang, ha? Sige, kunin mo yung ball mo, anak. Dunk! Yeah! Dunker! Okay. Dunk! Go. Yay! Dunker, ha? One more time. Dunk! Yay! Good job! Paglaki mo, makikita mo yan. Dunker ka na. Yay! Sige, dunk! Dunk! Yay! Hang ka sa rim. Ayun, naghahang pa sa rim, ha? Dunk! Yay! Ang lakas, ha? Kamay lang. Naghahataw pa niya yung dunk niya. Dunk! Oh! Ang galing, ha? Sumisigaw pa pag dunk. Sipa! Yay! Sige, isa pa. Tapos sigaw pag dunk. Parang... Para talagang NBA player, ha? Ayun na bola. Ayun. Ball mo. Ayun na. Ayun o. Hinahanap niya. Ayun. Ay, dali, dunk. Dunk, one more time. Isang kamay lang. Dinadakot niya yan, eh. Laki ng kamay, eh. Oh. Dunk, dali. Ayun. Ah!